Kuririmba ni ugusohora ijwi rizanye ubutumwa buvuye mu bwonko bigaserukira mu ijwi ryiza cane rirongorotse ritanga ubutumwa buhumuriza abari hanze y'umutima wawe. Ni Gloria Munezero kuri BITV, ikaze mu kiganiro harabaye. Ayo n'amajambo amwe mu majambo menshi muhisi Saidi Braz yaririmbye atakibarizwa kuri iyi si y'abazima guhera ku igenekerezo rya 24 ukwezi kwa Ntwarante mu 2023. Nk'uko ibinyamakuru byinshi byagiye bibivuga ko natwe twari twashatse kugaruka ku buzima bwa Saidi Braz yavutse mu mwaka w'1974 Irusuguti, ni muri quartier imwe mu ntara ya Ngozi mu muryango w'abana 10. Saidi Braz avuka kuri se w'umunyarwanda hamwe na nyina w'umugandakazi. Murumva yuko naho yakunda Burundi naho yabuvukiyemwo amamuko yiwe ntabwo yari umurundi. Umuririmbyi Saidi Braz yaririmbye indirimbo nyinshi harimo urukurikirane twiganirira, yameze amenyo, nanje ndakeneye urukundo, zose ni gwiwe. Urikukiyeyo iracavuzwa cane cane ku munsi wo kwibuka ukwikukira ku Burundi. Indirimbo ziwe zatumye amenyekana mu Burundi no mu makungu. Yarageze aho afasha abaririmbyi bakiri bato mu ntara yiwe. Saidi Braz yarinze yitaba Imana atarabishimirwa ku mugaragaro, ariko n'ubu benshi baravuga yuko byoshoboka kandi arabikwiriye. Uburundi bwarabuze Saidi Braz ntakiriho. Mwijoro ryo kuri uyu wa 24 Ntwarante mu 2023 niho uyu muririmbyi yaryamira ukuboko kw'abagabo hariya mu ntara ya Ngozi aho yaragwariye. Gutwenga no kuyaga n'abantu, imbaga nto, imishatsi miremire y'ubusage, inkoni mu minwe hamwe n'indirimbo z'akanovera kadasanzwe nivyo abagize amahirwe yo kumumenya batazokwigera bibagira. Mu mpera z'imyaka ya 90 aho yarageze mu bushorishori bwo kumenyekana kwiwe, uyu mugabo yarakoresheje impano yiwe mu kunywanisha abarundi abicishije mu muziki. Ico gihe Uburundi bwari bukiri mu bihe bidasanzwe, igihugu cari gihanzwe n'ikibazo c'amacakubiri hamwe no kwinubana. Saidi Braz ni umwe mu baririmbyi bigoye ko bibagirwa mu Burundi. Indirimbo ziwe zo mu mudiho wa reggae zatanga ubutumwa bushingiye ku rukundo n'agateka kazina muntu, zaramugize rurangiranwa mu gihugu cose. Kuva mu myaka y'ibihumbi 2007 n'ibihumbi 2008 uyu muririmbyi ntiyasubiriye kuvugwa cane, aho yahisemo gutangura kuba hafi urwaruka rufise impano ruvuka mu ntara yiwe ya Ngozi rwamufata nk'icitegererezo. Saidi Braz yaramenyekanye, aranakundwa kandi arakora ibitari bike kubera umwuga wiwe. Yarazungurutse mu bihugu bitandukanye byo ku isi nk'Ubufaransa, Ububirigi, Ubuholande, Tanzania. Yamara ubuzima bwiwe bwabayemo umunezero muke mu bihe vyiwe vya nyuma. Kuva mu mwaka w'2015 uyu muririmbyi yerekeje mu gihugu c'u Rwanda. Mu mwaka w'2016 yafungiwe mu kigo c'igororero kiri ahitwa Iwawa, amarayo ikiringo c'umwaka. Abamwegereye baravuga ko atari abayeho neza na gatoya. Hariya mu Rwanda Saidi Braz yari mu bukene kandi ari kure y'umuryango wiwe. Mu ndirimbo yiwe yise Iyisi Mureba yashize hanze muri ico gihugu yumvikana aririmba ngo je singira impamba ntekeye uretse ijwi nahawe na Rurema, je singira itungo ntunze uretse ijwi nahawe na Rugaba, singira umuryango ndirira uretse ijwi nahawe na Rugira. Mu mpera z'umwaka w'2022 uyu muririmbyi asanzwe afise ubwenegihugu bw'Uburundi n'ubw'u Rwanda yaragarutse mu Burundi. Mbere yuko aba umunyamuziki yarakunda gukina umupira w'amaguru, ariko ahava arabihagarika kuko igihagararo ciwe nticamworohereza, aca ahitamwo gukoresha ijwi. Inyuma y'igihe kininiya kandi kitoroshe Uburundi bwari buri mu ntambara, Saidi Braz aca atangura kwandika ivyese n'amareresi
ariko ngo arabona ko navyo nyene bitagera kure, aca ahitamwo kwinjira mu muziki, aca asohora urukurikirane rwiwe rwa mbere mu 2003. Umudiho w'indirimbo za Saidi Brazza n'umudiho wa reggae, akongera akavuga yuko ari intambuko z'abajanwa mu buja muri Amerika, aba esclave canke ngo battement du cœur, ukuntu umutima utera. Akongera akavuga amajambo yuko kuri we kuririmba wari intango yo gushima Imana ko yamuremye ikamuha ijwi rirenga ryogirira akamaro abari kure yiwe, kugira ngo naho batomubona hafi rigire ico ribafashije. Kuko tubandanya tubikesha ibinyamakuru bitari bikeya vyamwanditseko, biravuga ko benshi tubibuka batakiriho. Kuva agarutse i Burundi, Saidi Brazza ntiyari agifise uburyo bwo kubandanya akora neza akazi kiwe ngo ashobore kubaho. Naho indirimbo yiwe ihayagiza ukwikukira ku Burundi yari ifise akanovera kadasanzwe, ntiyigeze ashimirwa ku mugaragaro. Mu kiganiro yatanze iyo ndirimbo burikukiye, Saidi Brazza aravuga yuko yakuze mama wiwe amuririmbira ivyo kwikukira ku Burundi, ko umwana w'umwami kuba yaremeye akikura ngo ikamba akaza kurondera ukwikukira ku Burundi, nawe yabona yuko ngo umurundi uwo ari we wese ngo yobifatirako kugira ngo aharanire ukwikukira. Saidi Brazza akavuga yuko yafashe amajambo mama wiwe yamuririmbira ayashira mwijwi, ariho yakuye irya ndirimbo burikukiye. Mu mwaka w'2012 uyu mugabo yarasohoye indirimbo ihayagiza ukwikukira ku Burundi yise burikukiye. Iyo ndirimbo irimwo amajambo ahambaye kandi iryoheye ugutwi. Ubu isa naho yahindutse itunga ry'igihugu, kuko yama ivuzwa imisi yose iyo abarundi bahimbaza ukwikukira. Co kimwe n'abandi baririmbyi, Saidi Brazza yitavye Imana asa n'uwibagiwe, kandi yaragiriye akamaro kaniniya igihugu cacu. Uru rupfu rutwibutse abandi bacuraranzi b'u Burundi nka David Nikiza, Chancho Amis canke Bernard Ndoricima, bari bafise ubuhinga budasanzwe bamaze gusezera iyi si. Bamwe mu baririmbyi bavuka mu ntara ya Ngozi bamubona nk'umuvyeyi. Ni nk'umuririmbyi azwi ku izina rya Masterland, asanzwe akomoka muri iyo ntara. Uyu asanzwe afatwa nk'umwe mu baririmbyi bakomeye bo mu Burundi. Agira ati, Brazza yaradufashije cane, mbere na jewe indirimbo yanje ya mbere nayisohoreye muri studio yiwe. Mu ntumbero yo gushigikira urwaruka, uyu mugabo yarangwa no kwitaho abandi. Yaratanguje ikigo citwa Rock Bujumbura ku Gasaka, aho urwaruka ruvyifuza kwimenyereza gucuraranga canke ibindi bijanye n'umuziki. Saidi Brazza yarafise abana 4, 3 baba i Burundi, uwundi umwe akaba mu Bubirigi. Yitavye Imana afise imyaka 48 gusa y'amavuko. Saidi Brazza, turagushimiye ku ruhara wagize mu iterambere ry'umuziki w'u Burundi. Benshi rero barabandanije bavuga bati Imana ikwakire mu buruhukiro bwayo bw'ibihe byose. Ukwitaba Imana ngo k'umuririmbyi uwo ari we wese gutuma twiyumvira mu buryo bwagutse ku gaciro abaririmbyi bose bafise mu gihugu cabo. Si umuryango wiwe wonyene uba ubuze, ni igihugu ciwe c'amavukiro kiba gitakaje umuhinga cari carahawe ngo nawe atange umuganda wo guteza imbere muri uwo mwuga akora. Ukubura umuririmbyi harimwo uruhombo runini mu buryo butatu bukurikira. Igihugu kiba gitakaje umwe mu bahingura indirimbo zifasha mu kwigisha abantu canke kubanezereza canke kubaruhura mu vyiyumviro. Naho kenshi tutavyibuka, indirimbo zirakora cane mu kumenyekanisha igihugu mu makungu. Igihugu kiba gihomvye kandi ku buryo bugira kabiri ubumenyi n'ubuhinga uyo muririmbyi yarafise buhavuye butera imbere bukazokwigishwa n'urundi runganwe ruzokurikira. Yaba Saidi Brazza canke Chancho Amis canke David Nikiza canke Matata canke Ginda n'abandi bose tutazokwibagirwa, umwe wese yarafise akantu yisangije ku buhinga n'ubumenyi bwo gukora indirimbo, buhavuye buvyara izindi ngemwe shasha z'abakora nkabo. None Uburundi bwoba bufise integuro kanaka bwategekanije
yo kuzigama no guteza imbere iragi ry'ubumenyi n'ubuhinga busigwa n'abaririmbyi babwo bitavye Imana. Ivyo si ibintu bizokwikora vyonyene tutabihagurukiye. Igihugu kiba gitakaje kandi kubugira gatatu umugwizatunga, naho uba hari abacitwaza ngo mu Burundi umuziki ntaco winjiriza igihugu. Hari ivyo dukwiye kumenya no kumva kumwe. Akarorero, mbega iyo umuntu wo mu gihugu ca kure yumvirije ururirimbo rw'umuririmbyi kanaka w'umurundi kuri YouTube canke ahandi, rugaheza rukamunezereza, rukamukwega kwifuza kugendera Uburundi, maze akariha ihoteri n'ibindi vyose akeneye mu mafaranga y'agaciro, mwumva urwo ruririmbo rwamukweze rutaba rufise uruhara mu kwinjiriza ikigega c'igihugu. Ntiduharure gusa ngo umuririmbyi yagurishije cash album zingana uku nuku. Hari inyungu nini indirimbo zizanira igihugu biciye mu nzira zitabonwa ubwo nyene. Rero amashirahamwe yishinze guteza imbere vy'ingenzi mu gihugu naca afata iya mbere mu gushira imitahe mu bikorwa vy'abaririmbyi, kuko barayafasha cane kuzana ingenzi zitoje zitumvise indirimbo zabo. Nashigikire abaririmbyi mu kubaha imitahe yo gukora indirimbo, bazidandaze kandi bazimenyekanisha mu makungu. N'amahinguriro akomakomeye nayo nyene n'abandi bakwizatunga bose nibatangure gushira imitahe mu gushigikira abaririmbyi b'abarundi kugira bakore ibishimo, bongere baje mu masabukuru n'amahiganwa mpuzamakungu bambaye impuzu zimenyekanisha. Muheze murabe ko bitazorushiriza gukwega amakungu kuza kuraba igihugu cacu n'ivyo gihingura vyinshi. Nivyo bike muri vyinshi twashobora kubatororokaniriza ku vyerekeye umuhisi Saidi Plaza, tukaba tubandanya tumwifuriza uruhukiro buhoraho, Imana imwakire, hanyuma tubandanye twibuka ivyo yakoze kandi tugerageze tureke kwibuka umuntu ari uko yitavye Imana. Hama ndabashimire, ndabifuriza umunsi mwiza, umukama Imana abandanya abe mu vyanyu no mu banyu, mugire ibihe vyiza. Yari Gloria Munezero kuri BITV, naho butaha.